Lumerohkus on rekordilähedane ja muutnud aeglasemaks tänavate hoolduse. Linna kommunaalameti juhataja asetäitja Tarmo Sulgi sõnul käib lumekoristus täie hooga, ka öötundidel. Lepingupartnerite võimekus on paraku erinev. Ühistranspordi peatuskohad peaksid olema puhtad. Üldjuhul neid hooldatakse käsitsi. Kõrgete lumevallide koristamiseks on vaja eritehnikat. Loomulikult meie esimene eesmärk on see, et vähemalt ühe bussi laiuses peaks olema ootetasku puhastatud ja kohtades, kus on ka mitu bussi järjest, siis ka kahe bussi pikkuselt. Peamagistraalide lahtioleku eest vastutavad linna lepingupartnerid. Linnaosade siseselt tuleb lumekoristusele appi ka linnaosavalitsus. Sisekvartaalseid teid hooldavad siis linnaosavalitsuste lepingupartnerid ja kindlasti Tallinnas on ka mingid erateelõike, mida siis hooldavad erateeomanikud. Majaomanikele reguleerib tänavate lahtihoidmist ehitusseadustik. Seda tuleks arusaamatuste vältimiseks jälgida. Ka majaomanikel on tänavate puhastamisel kohustus. Kinnistu omaniku kohustuseks on hooldada ja korras hoida kinnistuga vahetult piirnevad kõnniteed. Lastekodu ja masinatänava nurk on üks problemaatilisemaid kohti. Seda läbivad ka suured kaugliinide bussid. Igatahes juhtidelt bussijaama sissekeeramine nõuab erilist meisterlikkust. Tallinna tänavaid vaadatakse üle operatiivselt. Igapäevaselt toimuvad kontrollreidid. Linn on asunud tööga mitte toime tulevaid partnerid juba trahvima. Välistatud pole tulevikus karmimatki sanktsioonid. Selge on see, et igapäevaselt kontrollreidid toimuvad ja kui me ei ole nagu jätkuvalt töötulemustega rahul või töö ei ole tehtud, siis sellele peab järgnema sanktsioon. Teist võimalust ei olegi. Sellisel moel on meie lepingud sõlmitud ja lepingupartner tegelikult peab siis planeerima vastava ressursi selleks, et selliseid olukorda vältida ja kui tal seda ei õnnestu, siis ongi sanktsioon ainus viis, kuidas teda selles suunas mõjutada. Mustamäel, Lasnamäel ja Õismäel on korteriühistutel võimalik oma vahenditest lumelükkamise teenus sisse osta ja kvartali sisealad puhtad hoida. Samuti saab palgata ka majahoidja. See kõik maksab. Turuolukord dikteerib hinna. Tallinna linnapea andis kauaaegsetele linnateenistujatele üle rinnamärgid ja tänukirjad. Traditsiooniline pidulik sündmus toimus Mustpeade majas. Lõppeval aastal õnnitleti 153 kolleegi. Üks neist töötanud linnavalitsuses 45 aastat. Neli teenistujat on Tallinna linnateenistuses olnud 40 aastat. Praegu olen kantselei juhataja Lasnamäe linnaosa valitsuses. Olen õnnelik, muidu ma ei oleks nii kaua töötanud. Mis teeb selle töö väga eriliseks? Huvitav, ettearvamatu, palju huvitavaid kohtumisi, toredad inimesed, pidevalt uued kolleegid. Kuidas te sattusite linnavalitsusse tööle? Sattusin noore õpetajana, pakuti kõrgemat palka ja huvitavamat tööd. Ja nii läkski. Linnasekretär Priit Lello asus Tallinna linnavalitsusse tööle 25 aastat tagasi, ülikooli õpingute ajal. Mul on olnud võimalus teha linnas väga erinevat tööd. Alustades kohtus käiva juristina juba esimesest nädalast, anti kohtudokumentid kätte, et Priit, sina oled kohtusse, käisin aastaid kohtus, aga olen saanud teha ka teissugust tööd. Küll kõik on seotud juriidiliste teemadega, õigusküsimustega. Seega mul on olnud võimalus liikuda erinevate ametiasutuste vahel ja see on vahva olnud. Tallinna linnavalitsusel on alates 1975. aastast traditsiooniks igal aastal meeles pidada oma kauaaegset teenistujaid, kellel täitub jooksval aastal ümmargune arv aastaid töötamist linna ametiasutustes. Meie inimesed teevad seda tööd südamega ja seda oli eriti näha peale 24. veebruarit. Kuidas linnasüsteemi töötajad panustasid 24/7, töötasid põgenike vastuvõttu keskuses ja tegid seda südamega. Kopli vanal kalmistul asus püha Jüri Kabel ning see oli pühendatud loodearmee sõduritele. Siia maeti üle 700 vabadussõja võitu oma panuse andnud Vene sõduri. 1936. aastal rajati arhitekt Vladovski projekti järgi siia Kabel. 1946. aastal hävitas punavõim Kabeli ja kalmistu. Täna avatud uue püha Jüri Kabeli taastamise mõtte algataja on õigusajaloolane Peeter Järvelaid. Loodearmee sõdurid, kes surid siin Koplis tüüfusesse
see oli noh, väga raske lehekülg meie ajaloos. Nendel ei olnud õnne isegi hauda saada ja seetõttu neid maeti lihtsalt kraavi. Kaberi avamisel meenutati ajalugu. Õnnistuse ja pühitsemise viis läbi Tallinna ja kogu Eesti metropoliit Eugeni. Tänati annetajaid. Linnapea Mihhail Kõrvarti sõnul ei ole ajalugu raamat, mida loeme ja enam ei mäleta. Üks unustatud lehekülg sai tänasega valguse kätte toodud. Täna me taastame ajaloo mälu ja õigluse olulisi komponente. Selleks, et teha tulevikus õigeid valikuid. Tänavu jaanuari lõpul pandi kabelile nurgakivi. Kabeli tähendus on laiem. See on maailmas esimene ühe pandeemia ohvrite memoriaal. Möllas ju 1919. aastal Euroopas tüüfus. Ka selle sõduri elu või ühe mehe elu, kes tõmmatakse sõtta, ta ei ole nii-öelda ennustatav, ta ei sõltu sellest inimesest endast. Ja just nende meeste saatus ongi üks näide. Nad andsid vande tsaarile. Siis tsaar enam võimul ei olnud, siis oli ajutine valitsus, siis olid uued sõjad ja saatus tahtis nende jaoks, et nende viimne puhkepaik on siin. Taastatud Püha Jüri Kabel koos uuesti maalitud ikooniga on memoriaalala. Lahkunutele vääriline rahu ja mälestamise paik. Omapoolselt toetas Kabeli rajamist Tallinna linn. Tallinna linn soovib hakata linna lasteaedasid renoveerima ja ehitama keskkonnasõbralikult ja paindlikult. Selleks annab head võimalused lõppenud ideekonkurss mustermajade rajamiseks lasteaedadele, kus lausa 9 nominenti pakkusid välja keskkonnasõbralike moodul mustermajade lahendusi. Tallinna Kunstiakadeemia arhitektuuriosakond töötas välja mudeli, kus lisaks madalatele ehituskuludele annab puidust majade ehitus paneelmajadest lausa 5 korda väiksema süsiniku jalajälje. See võidu tööl on iseenesest väga paindlik lahendus. Sellest võib teha 4 rühmalise lasteaiast kuni 12 rühmalise lasteaia või isegi veelgi suuremad, kuigi lasteaiast suuremaid minu teada ei ole. Et siis tegelikult see paindlikkus ise tingib selle, et me võime väga paljudele erinevatele kruntidele panna või siis juba olemasolevatele kruntidele kohandudest. Ideekonkursi võitja puidust mustermajade rajamiseks lasteaedadele võitis töö Mätas, mis aitab kaasa nii rohepöördele ehituses, kui loob ka lastele loodussõbralikud lasteaias käimise tingimused. Uus on ka looduslähedane hoone tüüp, mis oleks just kui samm traditsioonilisest lasteaiast õue lasteaia poole. 12 rühma on paigutatud ühele kinnistule nii, et tulemus mõjub väikese külana, kuhu tekib ka ühine hoov. Lasteaed muutubki pisikeseks lastekülaks. Üks oluline osa sellest on, et me tahtsime, et lapsed veedaksid palju aega õues ja just seetõttu me tegime sellise külakeskkonna, et koridore seal väga palju ei ole ja et suunatagi siis lapsi kuidagi õueruumiga rohkem, suunata neid rohkem õue. Musterlasteaed moodulitest annab Tallinnale võimaluse ehitustaset tõsta, sest moodulitest mustreid kasutades saab ehitada või renoveerida vastavalt vajadusele ja krundi suurusele. Meil on veel mitukümmend lasteaeda, mis vajavad see renoveerimist. Paljude lasteaedade osas on juba projekteerimine alanud, aga kindlasti on veel hästi palju neid, mida võiks siis näiteks selle teise lähenemise raames renoveerida, ehitada uued sellised mustermaja. Abilinna Pädanel Kiik ütles, et mustermajade süsteemi kasutamine on igati paslik linnale, mis on järgmisel aastal Euroopa roheline pealinn. Tallinna botaanikaaias toimub jõulutaimede näitus tänasest kuni 31. detsembrini. Jõulutaimede näitusel tutvustatakse traditsioonilisi jõulutaimi nii Euroopa kui Aafrika päritolu astelpõõsast. Ka Austraalia jõulupuud, üle 100 aasta vanust araukaariat. Kogu maailmas enim tuntud jõulutähti ning palju teisi huvitavaid ja ebatavalisi jõuludega seotud liike ja sorte. Inimesed küsivad juba meie käest ka, et oi, kas teil hakkab siin üks puu surema või on ta kuivale jäänud või midagi. Aga ei ole, et see on normaalne. Osa taimi ongi sellised. Meil Eestis ka, kui keegi kasvatab elupuud, näiteks, et elupuud osa värvuvad sügisel, siis teistmoodi, eks ole, pruuniks või miskit nii. Et see on normaalne. See on üks Jaapani okas puu, keda Jaapanis jälle jõulupuuks kasvatatakse või kasutatakse jõulupuuna, eks ole. Jaapanis on küll kuuski ja mänte ka. See on idamaade okas puu, kryptomeeri on ta nimi, ta on Jaapani päritolu ja see on normaalne. Selle taime puhul, et see talvine värv või sügisvärv on punakas, see on nagu kaitsevärv, eks ole.
toimuvad ka jõulutaimede teemalised ekskursioonid ning ka jõulueelset meisterdamist saab õppida Pille Hermanni käe all. Töötuba sobib nii lastele kui ka täiskasvanutele. 24. kuni 26. detsembrini on botaanikaaed suletud. See on nüüd uus Hollandis aretatud jõulutähe sort. Senimaani olid jõulutähed sellised, kellel need värvilised kõrglehed olid teravatipulised. Aga nüüd on saadud uus sort, mida on ka küll roosat ja valget. Eestis tänavu esimest korda müüakse punasõjalist jõuluhiirt. See tundus nii huvitav, nii teistmoodi inimesed alati tahavad midagi põnevat. Nii et jõuluhiir on tänavu esimest korda uus punase õieline sort.